Bishi taste ase de. Tu motor dibo de. Ase, hoile bi enekai banai ase. Sabi. Hello, family members khan, aji bi ahishe de. Aro sob manu bhal ase koi kena bisas ase. Aro sob ke Isor laga morom salam janai di ase de. Aro aji tu ami etu mas banai kena khabole ase. Hoile bi etu mas tu boil kuri kena khabo. Ami khan Naga manu kineka boil kuri kena khai, eneka banai kena khabo. Etu mas laga sabji te morcha aro tomato etu dibo. Aro etu motor dibole ase. Etu motor tu local ase de, farm para ana laga ase. Etu mas sabji te boil te hoile bi, fry te hoile bi etu banai, etu hali kena kha tu bishi taste ase. Aro pas tenga olop dibo. Pas tenga olop dibo. Pas tenga tu sob bimar te bhal nai. Ki ki bimar hoile bi pas tenga khaishe koile aro bimar tu bishi hoi. Pas tenga tu bhal nai hoile bi eni mas laga sabji te na nadalile kiba ekta taste nai. Etu para pas tenga olop dibo. Hoile bi bishi tu nadibo, olop komti dibo. To ami kineka banai kena khai, ami banai kena dekhabo. Aro ami laga video tu bhal lagise koile like, share, subscribe kuri dibi. Aro kiba galti thakise koile, kiba mistake thakise koile comments te kobi. Aro ami kineka banabo sai dibi. Aro skip nokori kena last tak sai dibi de. Acha, etia tu bana suru hobo de. Etu tu pichor tu etu ase. Ami tu mas te tu sobse pichor hi bhal pai. Etu para mas loile ami laga mata para pichor tu eman dangor kuri kena rakhi de. Etu dibo. Etu dibo, ekta chamus dibo, ekta adha dibo. Mas te tu nimok tu ekbar para nadile, tai tu mangso bana nishina eneka hili thakila mas tu pura main hoi jabo. Etu para nimok tu ekbar dia time para thik para dibo lage. Eman dile thik hobo, eneka laga system na. Acha, to hoile tomato tu choku para kata tu ami hat para eneka kurai bhal pai tu para. Hat bi sapha ase. Ami tu nails bi nai. Khata khata ase. Aise kar dega. Aise kar dega. Enekai dibo. Choku para kata tu na hat para eneka kurai ami tu bishi bhal pai. Etu para hi hat para kuri dikhi. Etu ase. Aro etu motor dibo de. Eneka dibo. Etia tu. Oh. Pas tenga laga pani olop dibo. Oh, etu bishi hoi jaise. Iman hi dibo. nimok, morcha, tomato, motor, aro pas tenga laga pani. Etia tu ki kuribo koile, etu hoi jaise, etia tu mix kuri dibo bhal para. Bas. Etia tu enakai mihin kuri dibo, mix kuri dibo. Thik hoi jaise etu. Hoise. To eneka kuri kena uthabo. Etia tu pani nadalibo. To pas tenga laga pani ase aro tomato bi dise, etu laga bana time te etu laga pani ulabo. To etu laga pani ulai kena bhal para buthai piche te pani dibo. Pani dibo, pani dibo. Hoise de. Sabi. Aisa karega. Bon kuri dibo. Etu banai thakibo. Pani halise de. Pani tu iman hi kuribo aro etu olop komti hoise de aro olop hali kena banabo. Eneka na. Pani tu olop komti komti banai kena banaile mas tu ekdum chup chup kuri kena bhal ase. Aro mas sobji te pani bishi halise koile na, etu dry kuribole lua bi bishi time loi aro mas tu bishi norom hoi jai. Etu para mas laga sobji tu ki dibole ase sob di kena, pani nadi kena poila etu banabo lage hoile etu mas te pani ulabo aro tomato, morcha eneka sob milai kena uthaile pani ulabo. Etu pani para chup chup banai kena etu piche te pani dibo lage. To pani dile bi bishi nadibo lage. Mas kiman ase etu hisab para etu pani dibo lage aro etu pani etu banai kena olop komti howa piche te aro olop di kena banai eneka hoile mas tu ekdum norom nohoi kena ekdum chup chup kuri kena bishi bhal ase. Etu morcha khan, etu nimok khan bi sob eneka bhal para bitor te jai kena mas te na bishi bhal ase. To etu ase, ami pani hala piche te chilli powder olop dise de color hobo karne. Hello, family members khan. Mas laga sobji tu etu ase de. Thunga bishi ula para mas bi bhal para nadikhi kena ase. Hoile bi enekai banai ase. Sabi. Eneka hi banai ase de. Enekai banai ase de. To rati hoi jaise, light bi eman kiba nai, eman color bi eman bhal, eman clear eneka bi nolai kena ase, hoile bi mas laga sobji tu eneka ase. Pani olop dise de. Aro etia tu, etu tu dry kuribole ase. Etu dry hoise koile khotom hobole ase. Bon kuribo. Acha. Gas. Sabi. Etu dhakna bi full bon nokuribo, adha kuribo. Mas banai kena etu utha sat sat tu bon kuri kena banai thakibo. Tai etu banai kena bhal para phuti kena pani olop komti eneka hoi jaise koile dhakna tu ni khuli kena rakhibo paribo, nohoile adha bi rakhibo paribo. Pani joldi sukibole na. Etu ase. Khabole bi bishi taste hobo de. Oh, ma. Oh. Fish bi khotom hoi jaise de, mas bi. Mas bi khotom hoi jaise de, etu toh. Acha, etia toh hoi jaise de. Mas toh ami plate te dala nai de, eneka dikchi te rakhi dise. Bishi taste ase de. Mas laga matha toh middle para katise koile Bana time te tu bhangi jai aru bana time te na eneka ki ki hoi jai, etu para mas laga matha tu eneka kota kuri kena banai kena khai bishi taste ase. Ami motor di kena ase. Pani laga jhul bi ami olop rakhi kena ase. Bishi dry hoishe koile khabole bi olop taste nai na. To mas aro etu eneka olop jhul thaki kena pani rakhi kena khai aro khabole bishi taste ase. Etu para pani bi olop rakhi kena ase. Aro motor tu ekdum taste tu kobole nai, eneka ase.